Sky.ee telesügise toob sinuni Smoshi smuutid, tegusate päevade supertoit. Tere kõik Sky.ee vaatajad, mina olen Frank ja täna vastame siis villastele küsimustele. Kas mõnel saate osalisel oleks sinuga ka väljaspool saadet šanssi olnud? Jah, ma usun küll, mis mulle meeldis selle saate osas oligi see, et need inimesed olid kõik täiesti erinevad. Kõigil oli mingi iseloom omadus ja me suutsime kõik siis kohaneda, aga väga palju olid siukseid olukordi, kus sai väga palju draamat tekitada mingi väikse asja peale. Ütleme niimoodi, et kui me oleksime kõik väljaspool villat peol, niimoodi, et ma ei tea neid, siis ma ilmselt valiksin kehakeele järgi valiksin Annaveli. Sest et mulle meeldib, kuidas ta gestikuleerib, kuidas ta räägib ja milline ta on. Millal sa viimati nutsid ja mille peale? Ma ei saa öelda, et ma ei ole nutnud, sest et kui sa ei suuda nutta, siis sa oled nõrk. Nii et ma arvan, et eks nad naised olid, no. ei olegi midagi muud. Minu sõprusringkonnas on see siuke, just kui ma mõtlen meeste poolt, siis on mõni õrnema hingega. On mõni, kes näitab, et on tugevam, kuigi sa näed, et tegelikult on ka sul siis need pead või probleemid. Ja ma arvan, et ma olen kõikidega nii lähedane, et see nutmine ei oleks kahtlane. See oleks nagu täiesti normaalne tegevus minu mõelest. Kui sa kukud naise ees nutma, no see oleneb vaata põhjusest ka, miks sa nutad. Kui sa nutad naise ees, siis ma ei ole isiklikult seda, siis mõni pisarik on tulnud, aga sa ei hakka nagu reaalselt nutma, sa ei kuku nutma. Ja ma arvan, et naine peaks jagama hellust ja lohutama lihtsalt. Täpselt sama asja, mida teeks mees naisele. Kuidas iseloomustaksid sind sinu eksid? Mina tunnen nii end, et ma ei ole mitte üheski sama suhtes, mitte ühtegi. No, kindlasti ma olen valesti teinud, aga ma tunnen, et kõikides oma suhetes olen mina olnud see parem pool. Helistada ja kinnitada. ma pigem ei teeks seda. Milliseid kommentaare said pärast teise episoodi ihuliikme paljastust. Kõik näid. Issan nüüd. millised kommentaare? Ma ei saanud otseselt mitte ühtegi kommentaari selle kohta. Ja minu meelest see on nagu... Vaata, kui sa võtad neid kõiki tõsielu saateid, siis see... Ja ka ajakirjanduses, siis see... Seks on see, mis müüb muidugi. Aga see seks on täiesti tavaline osa meie elust. Ja... Kui sa leiad selle õige inimese, siis miks peaks see olema ebanormaalne? Ja täpselt see sama fenomen, et kaamera ees ei seksi. Ilmselgelt, kui ma soovin seda teha, siis ma ei näe sellel põhjust, miks mitte teha, kui niikuinii on kõik kaetud. Ja just ma olen sellest eelnevalt ka rääkinud, see ei ole ebanormaalne asi, mida teha, nii et see alguses ei olnud flörritud. Ja ma ei reageerinud sellele nii, et jõu, palun, plörige kõik ära, kõik see. Ma ei näe mitte midagi häbeneda ja see oli millisekund. Tore, et nad tegid seda, aga ma ei tea, me ei ole midagi häbeneda. Ütlesid saate tutvustusel, et oled hästi rahulik. Kas avastasid saate käigus, et mitte alati? Ma usun siia maani, et ma olen väga rahulik inimene. Ja igal inimesel tulevad neid hetki, kus sa ropendad ja kõik süksed asjad, aga ma ei tõsta häält su peale kordagi. Ma ei näe sellel põhjust nagu. Mida valjem sa oled, seda nõrgem sa oled. ja seal ongi nüüd see, et kui ma tegelen klassikalise boksiga, siis nagu ka seal tutvustuses oli, et stereotüüp on siis see, et sa oled raevukas ja vägivaldne ja kõik see. Aga tegelikult ju vägivald ja
siis kaklemine või fightimine on kaks väga erinevat asja. Ja mina ei tegele siis klassikalise boksiga sellepärast, et kedagi peksta, vaid sellepärast, et see on nagu kulli mäng minu jaoks. Ma arvan, et ta sai selle mulje selle tõttu, et äkki ma ropendasin liiga palju või äkki ma käitusin äkiliselt. Selles suhtes, et sa reageerid äkiliselt, vaata, kui midagi juhtub, mida iganes. Aga jah, overall ma usun, et ma olen siiski väga rahulik inimene. Nii, ja viimane küsimus. Kui läheksid vangi, kelle pildi paneksid oma kongi seinale? Oma ema pildi. Kusjuures ma ei ole mitte kunagi mõelnud, et vangi minemise peale. Nii et, kongi seinale, keda sa paned, et sa kongi seinale? Sa paned... Jah, ma ei usu, et see on imelik. Ma panen ema. Ma arvan, et kui sa 10 aastat oled üksind ühes kongis, siis sa kamid võits ära ka nii, et ma saan oma emaga rääkida ka. Aga tänan, et te olite minuga, kõik Sky.ee vaatajad, ja mind ja teisi villalisi näete te lähemalt villatv.ee. Peace out!